Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 macór 8 tarík. Yián óiye dé dusára part 2019. Añí Nur Hawalong, onorár monti Ong Sengani deicsára hoiyé dé hé koumor mukabela goríbolla bóliyoré Thailand foijjonto sófor óiye ehón. Ehón Thailandor mazé asé enkor, yiántu házinna ruwana dibou enkor. Ziín niki añár decót mazé Rohingya accíl né no accíl, asé né nái, añáttu añár bafor háta algai saá foribóu. En hoil dé hé beçi, ziínoré deicsára hoil Min Aung Hlaing, ziínoré dec nái en hoil decóitta ókkol Moge, híinor mukabela goríbolla bóliyoré duniyair mazé bicí dhoóñr hotá, bicí tezir sáñte Rohingyar mukabelar mazé Ong Sengani foóñsor goi, onora kiyal goró. Ong Sengani foóñsor goi, foóñsor goi dé eçé aziya beijjoitta zagat, beijjoittat mazé zaiyóre foóñsibóu goi. Aziya arekkán 45 Rights-e riport ekkán tuillé, bicí mozbuti. Ziyánot tuillé dé, híin óiye dé bicí dhoóñr midiya hísafe, tará ziyán dokument tulé, yián bicí mozbutor sáñte. Kiyá? Salak, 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 tuñí salak óile midiyar hédun salak ói no faribá, añí salak óile midiyar hédun salak ói no farim, ibá óilde hár faribá. Sétolla bicí salakor hotá. Tóile ar tarár riport endila dé, endila riport dé, bicí háte háte ói dé étolla. Toi riport yíanor mazé ki leikké dé, híyan só, 2017-18. Hítara 45 Rights ola hoódde 2018-or mazé hás gorí 17-ot asé kissú. Bormar mazé Busidongot Bormar militariye háñtzon Rohingyare, Busidongor mazé háñtzon Rohingyare de asé bañdí aijjé dé, rep goríyoré, bola zuri adamabazi goríyoré háñtzon Rohingyare bañdí aijjé. Gorí félaiyé. Háñtzon Rohingya maiyafuaindóre bola zuri adamabazi gorí félaiyé, bañdí aijjé. Iín 45 Rights olattu bidiyór sáñte, rekordingor sáñte, lekíto báfe asé, 2018-or mazé goijjé dé yían. Bormar militari. Bormar militariye, tará sungzek goríyoré baade mamela yíanoré leikké dé en hoddúa. Yar baade hoódde ki, hoódde aró 30 zon, Sebbedha farar mazé 30 zoinna héçe guñça femili eriya. Gura fuain asé, toi hoiccáyo asé, dhoóñro asé, iín bekkúnoré 30 zoinna, de asé, 30 zon maincóre bañdí aijjé dé, na faní háito der, na bát háito der. Faníyo no der, báto no der. Taráre lain ibá honnúa ze háñt zonoré rep gorí félaiyé, adamabazi gorí félaiyé, ar e 30 zon iínor bútore gura dhoóñr milaiya asé. Toi iínoré yó goríbolla bóliyoré itaráre de asé báto no der, faníyo no der, neiltóu no der, goiltóu no der. Báttu goiltóu no der, neiltóu no der, itará 30 zonoré bañdí aijjé enkor, iín bóle Sebbedha farar mazé, toi yían dháke fara yíanor mazé de asé, háñt zonoré, already háñt zonoré rep gorí de asé, riport de asé, 45 Rights olar átor mazé riport ehón asé. Yían itará nelai diyé enkor. Aró ki hoódde, ze 30 zoinna uggúa bañdí aijjé enkor, tarár hána racen óite cúru goríyoré, tarár zaga zobin bíça bari zedún asé, iín bekkúnottú taráre bedohól gorí diyé enkor. Hoódde iínoré yó pain sain goittó no de, taráre, mani ki militari OC ore rakí diyé, OC rakíyoré thaime thaime mani ki, rep goré, en hoódde bola zuri adamabazi goré. Toi iínoré yó gorér din asé, iínoré yó goríbolla bóliyoré rakí diyé gorér enkor. Toi iín 45 Rights olaye etodin no nela. Aijja zettót ibá pelinot uiththé, aijja zettót Ong Sengani pelinot uiththé, Thailand foijjonto giyé, ekkán esbat nela diyé. Endila beci asé dé fottí, Bormar mazé asé dé midiya ola ókkol ziín asé, iínottú beci asé dé, beci asé dé. E haddá no, beci, beci. Alhamdulillah. Bekkúne foro. Tóile ei cis yiánolla bóliyoré, ei cis yiánolla bóli aijja ekkán nelai dé, aró beci asé, beci iín de asé. Ehón ehón nelai dedde manúic, endila riportar ókkol, AFP ttú nelai dedde asé, aró héndila bout de asé, dhoóñr dhoóñr media ókkol asé, inottú nelai de asé. Toi añárálla buli óre bicí good point, yián bicí de asé mozbuti point. Añáráre duniyai thíyaye support gorédde yián, ar añára duniyai thíyar fiçó uore así de yián. Rohingya beggín duniyai thíyar fiçó uore así de yián. Ze ziyán goríbo, añáráre loiyóre báñibo de. Moris añára. Hák faát di faribó de ítara, moris añáráre estemal gorá foribó, endilla óiye de mamela. Añáráre, añára zeto tarár fiçó uore así, taráttu beggúnottú kucíc gorí, mozbutir sáñte añáráre de asé, dec yíanor mazé foóñsai dibar, ítarattú kucíc, yían taráttu bicí, ar añáráttu añárár hók loibálla, añáráttu kucíc bicí, kiyal gorón sa. Duniyair mazé ze zat óibouk, fottí zatottú ekkán woton asé. Aijja bínna uggúa Bormar MP ye bicí de asé mozbuti ekkán mesal diyóre añáráre Bangali en hoór. Hone MP. Te héçe zeto dóilla zeduggún koum asé, bicí issá koume añáráre ziíne lana kaiyappú ókkol asé, iínoré añáráre de asé, iíne añáráre sabut goillé ki óibo? Ar ziín niki decór bútore, decór naingendor thaingor pongengor muúnti ficottí háñçe de manúic ókkol ziín asé, iíne añáráre ki hoó? Bangali en hoó. Yar bade arekkán fúno, MP báiye hoódde, hóde iín Bangladecór Bangali, honnín Rohingyare hoódde Bangladecór Bangali. Keén hoóiyoré hoór, hóde añárár decótti Thailand, Malaysia hamaitó za. Dehóron tuáñra beggíne, Thailand za, Malaysia za, hamaitó za. Bout kiyé éçe gór goríyoré táai zagói ar nuaiyí. Keén? Bout kiyé éçe gór gorí táai zagói ar nuaiyí. Toi hítara ki ói zagói? Surot ibá ói zagói. Lekin hítara Bormát diyan nofóra. Gór bañdí éçe táigile goiyó ki goré? Ze zeçé táibo táigok, Bormát diyan nofóra, mani ki ziín Bangali ókkol ehón decór bútore asé, ítara de Bangladecóttu aiccé. Hé zoban ami baf mazé Bangladecóttu aiccé de yián, ítara íkkar gín foórai félaiye, ítara eçé ar en hoódde, toi añáráttu de asé beggínottí fúfong goríyoré, cisiyánoré, mumikká ouzai barai goillé, ouzai baraiyóre athú athá loiyóre duraduri gorón nan bicí zorurot asé, en hoódde uggúa MP. Uggúa nainsaf. Ibá kiyólla en hoódde, ibá military fundottu edde, naingendor thaim pongengor fundottu, ítara dunúzonor ficottú ficottú duñre duwa. Hétalla bóliyóre ibár zuban ikká óiye de. Túra mura motolob olla. Túra mura motolob olla. Zará motolob hásil goré yían ói ítara ki hoódde, ói de étalla goijjé de, goijjé de étalla moddima óiye de. Mani rep goijjé, de asé, kúni goijjé, zeto dóilla insaniyotor nuksan gorá foré, ín beggún goijjé de étalla moddima óiye de. Noóile noóito. Ín duniyawalaye riport loi, duniyawalar muúntu de asé riport ín asé de étalla moddima óiye de. Eén tezir sáñte moddima yían óiye. Añára yó yíanoré saport gorí. Sairó dahottí de asé ziíne azadi tuar, ziíne de asé mozbuti tuar, ziíne de asé ehón ehón azad mazé de asé kucíc gorá tháai giyói. Ítara ki hoór, añára thok keéngorí. Aró hodún endilla faltu maltu, faltu hoódde ziín 969 hórkot goróiya, ar thúor ókkol, ziín de asé Islamor bod ducmon. Ar Arkanot asé de bicí issá Mok ókkol, Rakhain no, Mok ókkol. Tóile iín kissú sorkaror loi mili hoóde añára sorkaror hoóde athú athá diyóre hoóde ape goríyum en hoódde. Arkanot asé de Mok ziín asé, Rakhain no, Moge athú athá loiyóre hoóde añára Aung San Suu Kyi re ape goríyum. Ar kissú de asé parti wagairar bútore ziín ítarar muúntu fori táka foré age fisé sob somoi ze honó woktot hítara yó ape goríbo en hoór. Haliya duwa dá goijjé, aziya tuli diyé, zeddúr foijjonto de asé, añára yó kucíc gorí, añár nizor koumolla, eé? Añára yó kucíc gorí, añár nizor koumolla, añár nizor hókolla. Añár nizor koumolla, nizor hókolla, zeddúr fari eddúr kucíc goríyore, añára ki boitta fari, añára de asé taráre, honnán loiyóre taráre thókai fari, añár decót aññí zai fari. Taráre fáñci dók edde nodók, híin ICJ kuçe zane, ziyól dók edde nodók, Añárattú za foredde, añár motolob loiyóre, añár decót mazé, aññí Thaironsá boni za foredde. Naingensa no, aññí naingensa halla loitam. Aññí naingensa niki? Aññí Thaironsá. Aññí e decór poidaiyes. Aññí meçi íbattú uiththí de. Aññí Thaironsá. Aññí naingensa loiyóre no zaiyum. Naingensa edde Thaironsár mazé assane zobine bec kom. Thaironsá hoóde híine zetókkon mone hétókkon tuáñre nuksan gorí faribó. Naingensa hoóde híine gulami gorí faribó de. Híine naingensa hoóde manúic híin ekkán honódin beci dhoóñr hamot zai no faribó. Ham gorí faribó, beci dhoóñr ham gorí no faribó, beci dhoóñr ham hoódde zindigir mazé kakore bonjiri dur foóñsi no faribó, Miyong Laingar zaga yían loi no faribó, Onsengyani zaga loi no faribó, kiyá naingensa dóba tuñí. Ene dake bazarottí tot fat giyé sada bada gorí ore de asé, uzai baráiyore háiyore zindigi guzara gorí felai faribá. Héndilla óibo de, uán no óibo. Dhoóñr ham honódin tuáñr átot aitó no dibó, no aibó. Te hétolla naingensa hoóde yían loi, Thaironsá hoóde cisi yían loi héddur bec kom de, añára loiyum de Thaironsá. Añárattú loi felaiyé de Thaironsá, añára wafes loiyum de, ódode Thaironsá loiyum de. Añára Thaironsá di felaiyóre naingensa loiyum hoódde cisi yían añárar bútore ki no óibo, abodon uddá ói no fare, añára yíanolla kobuló no goríyum. Ar ehón ódde mamala ziyán asé, yíanoré añára zeddúr fari, eddúr uzai baráiyore, ze ziyót fari, uzai barái mumikká gorón na beci zoruri asé. Onsengyani zar, Allar laánot foriyóre fotór mazé ekká fuçi no zar goi de na. Allar laánot fori, fotór mazé ekká pelin nanor dóin dóriyóre ekká fuçi no zar goi de. Tóu ekkána goríyóre añára sor faitam falla, e beçi falla buliyóre zedún manúic mori giyói, ar zedún manúic añára dukó fair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.